Hase kitingge nanglai mani telkar thangka hanpano telkar ingya khon nanglai mani hor tabuke Tripura sa rung singnai rong ni shaku shakala shiwo obutin mang plim nukjaka North Tripura hangkoro khobjak 10ta bazar amsayo North Tripura hangkoro khobjak 10ta bazar tongma Durga Ram Riyang para class 12 rung nok ni boys hostelo samungshita tangnai rok thangai joto tong kure shibai khurubai oro poroi khare baikya tei nangkung mani joto document rok kure nugikya hostel ni rung singnai rok Tiniya chong ro hostel Durgaram hostel phaide thiya naimi chini mane khuni ma phukrui kha boy kang phukrui kha juta ro phukrui kha chini notes khemo khata ro chin moha phukrui room po chini bujukrui khia chono khuina ha chini dress phukrui chi khok pai mo pusa sa har khia chong so phaile ha tre tong baw sa himo document so phukrui tai kha ar khia khem